Dieci minuti fa. Su sonu 'e su cantu de sa launedda, tumbu, mancosa manna e mancosedda, est sonu poberu, sonu de canna, ma chi tenit una potenzia manna, intre is cannas su sentidu 'e una terra chi fiat cun sa natura in paxi e in gherra, armonias de unu populu pastori, froras de festa e froras de amori. Su mundu andat de bessi prus modernu, ma custu cantu antigu est eternu, forti che sa frisciura de nos sardus, chi a totu boxi, pipius e velliardus, arrepitemus custu cantu nostru, sutu de mamma in tita a su colostru. Grazie. Grazie, grazie davvero. Scritto per l'occasione, pensate. Molto bravo, so che è anche un bravo disegnatore, quindi complimenti. Allora.